Asosiasaun Empreza Xineza iha Timor-Leste apoiu nesesidade báziku ba Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste, AHDMTL. Iha sesta-feira semana ne'e, Asosiasaun Empreza Xineza iha Timor-Leste ne'ebé vizita direta husi Embaixadór Xina iha Timor-Leste, no partisipa mós husi reprezentante husi MSSI iha edifísiu AHDMTL Manleuana, Dili. Objetivu Asosiasaun Empreza Xineza iha Timor-Leste, liuhusi Embaixadór Xineza iha Timor-Leste, Xiao Jianguo hateten, ajudas ba defisiénsia matan ne'e atu hatene lee no hakerek ho kondisaun di'ak. Ida-ne'e mak primeira vez Embaixadór Xina iha Timor-Leste sira mai vizita organizasaun MOD, organizasaun Asosiasaun Halibur Defisiénsia Matan Timor-Leste. Nia fiar katak sira mai ida-ne'e ne'e, sira hakarak atu ajuda organizasaun ba ema defisiénsia matan sira, oinsá ema defisiénsia matan sira-ne'e bele atu hatene hakerek no lee, no hetan ne'ebé kondisaun ne'ebé di'ak, ou saúde ne'ebé mak di'ak. Sira futuru oin mai ne'e, sira fiar katak ema defisiénsia sira-ne'e, wainhira aprende hotu iha ne'e, no ba futuru oin mai ne'e, sira bele hetan servisu ne'ebé mak di'ak, hodi bele ajuda sira-nia komunidade sira. Sira, ba ema ho defisiénsia matan sira, ba ema ne'ebé mak vulneravel sira, sira fiar katak sira-ne'e presiza tebes tulun, sira bele moris ne'ebé mak di'ak, moris kondisaun ne'ebé mak di'ak nia laran. Iha sorin seluk, Program Manager AHDMTL, Luciano Borges, sente orgullu no kontente tebes tanba hetan vizita direta husi Embaixadór Xina iha Timor-Leste. Ami sente orgullu no kontente tebes wainhira embaixadór liuhusi Asosiasaun Xina i halo kontaktu ita iha loron rua ba kotuk. Ohin loron bele mai vizita AHDMTL i lori i sasán mai iha organizasaun ne'e atu apoiu ba ema defisiénsia matan. Apoiu nesesidade báziku husi Asosiasaun Empreza Xineza iha Timor-Leste, kompostu foos, mina, kafé, susubeen, supermi, rádiu no osan ho montante 1000. Totál defisiente matan ne'ebé atualmente aprende iha Dili hamutuk 65, kompostu feto na'in-35 no mane na'in-30. Entretantu, totál defisiente iha munisípiu atu desloka mai Dili hamutuk 120. Reportajen Augusto Lourdes, Antoninus Malai, Televizaun Timor Post.